kan khawmhruaitu le kan secretary in thil sim khan rero bang khan thil 3000 rori kan sungkua lakah Kawlram lam ah mualliamsannak ih ruangah lusun kan um ih, kawhhran in kan tuarpi ngaingai ti kha von sim bet ka duh ih, cun lungawinak lam kan zoh asile Pathian zaangfahnak ruangah tu hi thla linak sungah a zarh hnihnak ke kan kar ih, Pathian ṭhatnak kimkip in kawhhran in kan hmu kan siar. Kan sungkua lakah card nei, card nei lo kan si ih, a phunphun buainak pipa tong thei kan si nain Pathian in a vorhlam bang thacak in in hruai ih, home cell tin khal kanmah le zawn ah thatho le aipuang zetin Pathian hnaṭuannak sungah kan tel khawm, ke kan kar khawm hmuh in Pathian tlunah hin lungawinak a nasa ngaingai ih, cu lawng si loin tuizing ah kan mino pawl hlarem kha kan hmu ding ih, no lai vang lai caan ah mi tampi in khawvel parbawinak tla in Pathian biakinn ih ra khawm le hla sunloih le Pathian hrang ih pumpek hi kan ti ding a si lo ti vek phun rori an hrial rero lai ah kan fala le tlangval kan put hmaikhat rori ih diriam tak ih an vang lai an mawi lai ih Pathian an sunloih an thangṭhat hi kan lak ih Pathian phuansuah awknak a si rori ti khin ka hmu ih Pathian ka sunloih ih kan zate khal in Pathian hin kanmah le zawn ah in ko fingfing ih a ram hrangah in hman a duh ti te tla hi tuizing kan ton tehmi tete thawn lungawinak le riahsiatnak karlak ah thuhmaihruai von leh ta ka duh. Tuizing ah kan sungkua in kan ruah khawm ding kan thupi kha bulletin ah ka rak tarlang zo ih, cak zet le hmual nei zet ih nun thei dan ti si. Cak zet le hmual nei zet ih nun thei dan ti si. Piter kuat hnihnak bung 1 cang 8 parah thumaw in Pathian thu kan ruah khawm ding si. Pathian ṭongkam siarnak kan von nei pei, kan bulletin ih ta kha. Piter kuat hnih bung 1 cang 8. Hi ṭhatnak pawl hi nan ṭul zetmi an si ih, famkim in nan neih a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nan theihnak ah hin a lo caktertu le hmual a lo neihtertu an si ding. Nuamngai tein voikhat ka nop sal ding. Hi ṭhatnak pawl hi nan ṭul zetmi an si ih, famkim in nan neih a si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nan theihnak ah hin a lo caktertu le hmual a lo neihtertu an si ding. Cathianghlim Pathian in thlaw a suah ciami a thar in kan sungzat hnga thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Tuizing ih kan thupi cekci hi thusuhnak vekin sut aw sehla ziangtin ha in phit ding. Nang zumtu pakhat cak zet le hmual nei zetin um lo le nun na duh maw tiin lo sut sehla, ban thlir awknak hmun a si lo ruah ka lo thlirter lo ding nain, za ah 90 maw kan zate khal in a si, cak zet le hmual nei zetin nun ka duh, um ka duh kan ti cio ding ka zum. Kan lakah a kei cu van ka kai fangfang tak ah cak lo zet, ṭawnṭai zet khal in ka um le a poi lo a titu kan um ka zum lem lo. Kan nunnak hi mankhung, Pathian hrangah sunglawi, midang hrang khalah thluasuah malsawm phurtu si hi kan duh cio ka zum. Tuizing ih kan thu ruah dingmi hi kan theih ringring ciami a si ko nain Thlarau Thianghlim in a thar in in tongtham hram seh ti hi ka thlacamnak le ka beiseimi si. Cumi ah Piter kuat hnihnak hi kuat khatnak a pehtu a si. Kuat khatnak ah zumnak ruangah Asia Minor hmun dangdang ih a ṭhek darhmi, a tlan darhmi zumtu pawl hnen a focus ih Piter kuat khat hin. Kuat hnihnak cun anmah lawng si loin hmun kip ih tuisun ni tiang kannih zumtu pawl tiangin cak zet le hmual nei zet ih kan nun kan um theinak dingah kan ṭul zetmi hi bung khatnak ah hin in sim ih, bung hnihnak ah cun leilung tlunah zirhtu phunphun an um ruangah zirhsualtu karlak ah kan ralrin, kan fimkhur a ṭulzia thu in sim ih, bung thumnak kan von zoh a si len kan Bawipa Jesuh Khrih a ra sal tengteng ding cu ruangah tikcu caan a um lai ah Pathian pan ding le Pathian hrangah nung dingin forhfialnak le sawmawknak thu kan hmu. Tuizing ih kan ruah khawm dingmi hi Pathian ih kawhmi, Pathian ih hrilmi, Pathian ih minung pawl kha zumtu menmen, huham kha nei lo, hmual kha nei lo. Mi in a piangthar pei maw, a piangthar lo kei maw? Asilole hi pa cu ka zum in ka zum thei lo, an timi nu pa si loin, khi pa ih nun khi a va mak ve. Pathian a duhzia khi zumnak ah a cak ih cuih si in Pathian kha ding a hmang ih a umpi ti ih zumtu pakhat cio kan thlennak, kan umnak le kan fehnak ih kipah cak zet le hmual nei zet kan nun theinak dingah a ṭul tukmi, nan ṭul zetmi tiah tuzing caan ah bung khatnak thu in in sim ih, cumi pawl kha nan ṭul ti men lawng hman si loin famkim zet ih nan nei a si ahhin cun Khrih nan remnak ah a lo caktertu le hmual a lo neitertu an si ding a ti. Ruangah tuizing kan ruah khawm dingmi thupi hi a thupi ta rori a si. Pathian hrangah mi sunglawi, Pathian hrangah hmanraw ṭha si dingin nauhak hrangah a thupi ih, mino hrangah a thupi sinsin ih, nu le pa hrangah a thupi deuhdeuh ih ti vekin kan zate hrangah tuizing ih kan thupi hi thupi ngaingai a si. Kan nunnak ah a um a si ahhin cun kan danglam tengteng ding ih, kanmah kan danglam le vete kan kiangkap khal danglam tengteng ding. Ruangah thinlung thlacamnak thawn Pathian in ziangha tuizing ah in sim duh timi lungput nei in Pathian thu rak ngai ding khalah ka lo sawm si. Cuih ṭhatnak asilole kan ṭul zetmi pawl cu zumnak parah pet ding pasarih Ca Thianghlim in in sim ih, cumi kha tuizing ih kan zoh dingmi si. Bung 1 cang 5nak ah Baibal a rak kengtu khan zaangfah tein nan Baibal rak zoh thla uhla. Bung 1 cang 5nak himi sungah hin cang 7, cang 5, cang 6 le cang 7 sungah hin zumtu pakhat kha cak zet le hmual nei zet ih kan nun thei dan ding thuthup kha minung ih phuahcop men le mithiam philosopher pakhat ih a ruah dan a ngan men si loin palh thei lo Ca Thianghlim in in simmi a si. Cumi kha tuzing ah kan zir khawm ding. Ka run siar ding. Himi ruang rori ah hin nan zumnak parah a pakhatnak ah ṭhatnak pet tum uh. Nan zumnak a ti ruangah mi piangthar dinhmun in Pathian nung a theitu, Pathian ih minung a si zo, Pathian company sungah a tel ngah zo, vankhua le mi sinak vanram ticket a neitu kha cak zet le hmual nei zet in a fehnak kipah, a thlennak kipah a umnak dingah hin cun, Pathian ka zum, ka thi khal le van ka kai ding, Pathian hnen ka thleng ding ti men si nawn loin, cuih Pathian zumtu in Pathian hrangah hmual nei zet a nun theinak dingah a nunnak ah a hmaisa bik Ca Thianghlim in simmi cu ṭhatnak a zumnak parah a pet tengteng ding ti kha pakhatnak Ca Thianghlim in simmi a si. Cucu ziang ruangah a thupi? Voi tampi cu mi khin kan nun in tah le kan nun an siar tikah Pathian kan ka ih kan duhnak, a thu le a hla ih kan duhnak cu an zum ko nain kanmah ih nun in zum lo tikah hin voi tampi cu hmual kan nei thei lo si. Ziangtluk in thusim ka thiam a si men thei, ziangtluk in hlasak ka thiam a si men thei, ziangtluk in midang ka bawm thei a si men ding. Nain ka nunnak taktak ah ka ziaza le ka nun sungmuril ah ṭhatnak a um lo a si le cu pawl in zawi nun hman hi a neh bang lo a si. Pathian hrangah hmual nei zet kan nun theinak dingah hin cun Jesuh ka zum ta ka ti men lawng tawk lo si. Kan ziaza, kan lungput le kan nun hrimhrim hi ṭhatnak ih a ukmi, ṭhatnak ih a luahkhahmi kan si a ṭul a si. A hleice in Ca Thianghlim kan zoh a si len Galati bung 10 cang 10nak ah, curuangah a remcaan tik paoh ah zo hnen khalah thil ṭha tuah uh. A hleice in zumnak lam ih kan sungte hnenah tuah uh si, tiah Ca Thianghlim in sim. Tuisun ni ah ṭhatnak hrimhrim hi kan zumnak a langsuahnak le kan zumnak langfiangtertu a si ti khan ka sim duh. Zumtu pakhat ka si, Pathian fa ka si ti si, her tuk ti vek, sekha tuk ti vek a ngah lo. Ziangtik lai caan khal ih mi bawh man ringring, mi zon man ringring ti vek kha, kuttuk tete ringring ti kha ngah lo. Zumtu kan si le ve tein hmual nei le cak zet kan um theinak dingah hin cun kan zumnak Pathian par ih kan bun hnu ah kan nunnak khal hi ṭhatnak thaw ih a nungtu ding kan si. Himi ah ziaza ṭhatnak hi a thupi hleice. Na ziaza, na nuncan, ka ziaza, ka nuncan, mi in zum lo a si le khon cun kan cem a si. Ziangtluk khal in mawi a ter thiam aw, make up a phunphun tuah aw, hnipuan a ṭha ṭha, suit ṭha ṭha lo le angki thar thar zat tin thuh ko aw. Na nunnak kha hmual nei zetin Pathian lo hmang thei lo. Curuangah zumtu kan nunnak ah a thupi tukmi a pakhatnak kan zumnak hrangtu in simmi cu ṭhatnak kan pek ding a si. Cumi cu Bible in pek uh in ti ruangah zumnak thawn kan neih theimi a si ti khal hi Bible in in sim le in khih hmuh rengreng hi kan nunnak hi kan tlin lomi, kan tuah thei lomi a si dah lo. Pathian Thlarau Thianghlim ih controlnak, uknak kan siang uh dingin zumnak parah a pakhatnak ah ṭhatnak kan pek ding a si. Jesuh zumtu kan si vekin ṭhatnak a tuahtu, ṭhatnak nun a neitu, ṭhatnak thawi a nungtu kan si len hmual nei zetin Pathian hna kan nung thei. Cathianghlim in simmi a si. A pahnihnak ah nan ṭhatnak parah theihnak pek tum uh a ti. Ṭhatnak lawng a rak tawk cuang lo. Ṭha viau si, zianghman theihmi nei lo, zianghman thiammi nei lo. Mizo unau pawl dan tak ṭha mawl tuk ti kha a ngah lo cu. Thinheng kha thiam lo, heng lo kha thiam lo. Ziang tuah ding ti khal thei lo, tuah lo ding ti khal thei cuang lo. A ṭha ti ṭha ti a um ve cu. Cumi kha sim duhmi si lo. Tawkah zumnak kan neih thluh hnu ah ṭhatnak kan nun ah um i, cui ṭhatnak kan nun ah a um hnu ah hin kanmah le kan hmaizawn ah theihnak nei dingah kan thinlung sangka kan ong ding. Kan zir le kan hmuh le kan thiam theimi parah zir le thiam ding kan zuam ding a si. Ka ruat rero, leadership timi ah hin ziang ha thupi bik ding tiin ka ruat i, Pathian ih kawhnak kan co hnu ah a si lo len Pathian in hnaṭuan pakhat khat in pek hnu ah leadership position ih kan um hnu hi a thupi bik lak ih pakhat ka hmuhmi cu ziang hi ha ka hna ti theih feng si. Mai hnaṭuanmi fiang tei theih, mai hnaṭuanmi fiang tei theih lawng hman si loin mai hnaṭuanmi thiam neh zet ih ṭuan thei hlawhtlinnak a si. Hitawkah ṭha zet, hitawkah fel zet, mawh thuk ding um loin kan um ding nain khatlam ah kan hnaṭuan ah kan fel lo zet, kan thiam lo luar tuk a si le a ngah cuang lo sawn ko. Curuangah Bible in a simmi hi a rak va kim ve aw ka ti. Ṭhatnak neitu na si zo tu ah Pathian in a lo thleng thluh zo, na nun hlun a reh thluh zo i, na nunnak ah Pathian zia a rung um zo i, mi thin tawi zet pa kha mi thin sau ah Pathian a lo thleng i, mi tirhfil zet pa kha midang bawmtu ah Pathian a lo tuah i, mi rem thei lo pa kha midang hnenah remnak tuahtu ah Pathian a lo thleng. Cumi thluh hnu ah na nunnak ah ṭhatnak na neih hnu ah theihnak na von pek. Nangmah le na hmaizawn ah kawhhran hnaṭuannak ah maw, company hnaṭuannak ah maw, pumcawmnak na umnak kip ah nangmah thawi pehpar awmi ah expert ka ti ding, a thiam zetmi, a thei zetmi, mi nautat, mi sawh, mi huatnak tel riai loin na hmaizawn ih ummi fiangfel zet theitu na si ahhin cun, cumi cun huham khal nangmah a lo pe ding, cahnak khal a lo pe ding i, Pathian hnaṭuantu kan si thei ahcun Pathian hna kan ṭuannak khal ah cumi cun in bawm ding a si. Amah lawngte cu theihnak nei ding hin theihnak duhnak kan neih ṭul a si. Ka ti ṭheu i kannih Falam mi hi a pek ah hin cun ziangkim hi savut vi phun kan si ve. Mob rule deuh kan si ve. Mizo unau pawl khal an si ve, Hakha unau pawl khal an si. A tlangpi cun kannih Chin mi hi kan si. Thil ṭha pakhat khat tuah ding pakhat khat a um le, hu ti thlipi hrang bang tu kan ti hu ha ve. Amah lawngte cu a nek tiang tairel suah i ti nger ngau theitu hi kan vang zet ṭheu. Curuangah ṭhatnak mi ṭha kan si hnuah hin kanmah le kan hmaizawn i Pathian in pekmi a ṭha thei bik thiam le thei ding hin ziang si, theihnak nei dingah zir a ṭul le kan zir ding. Tangdor a ṭul seh, tangdor in a thiam sawn in kan pan ngam ding. Cumi cu Pathian hnaṭuannak ah siseh, leilung tlun kan nunnak ah hmual nei zet le cak zet kan nun theinak a si. Culen hitawkah theihnak na nei, ṭhatnak khal na nei, a tawk hrih cuang lo. A pathumnak ah in simmi cu nan theihnak parah sup awk theinak pek hrih uh. Hihi a thupi ngaingai. Sup awk theinak. Ṭong ding caan ih ṭong hi mi damnak a si, mi nunnak a si, mi tundinnak khal a si. Ṭong caan ih ṭong si lo, ṭong lo ding caan ih ṭong le subawk ding caan ih subawk thei lo ih thinhengnak tuar lo ih pawhsuah mai cu damsung sirawknak khal thil thleng theimi si. Curuangah voi tampi Pathian hnaṭuannak zawngah le kan Khristian nun ih kan fail ṭheunak cu ziang ha ti si le subawk theinak hi kan tlasam ṭheu a si. Kan thinlung ih thinhengnak maw, kan thinlung ih lungawinak a si hmanah, ziang tiang ha mi ka ruah ding, ziang tiang ha mi ka sim ding, ziang tiang ha ka sim lo ding timi tla hi thungai thlak kan ruah hi a ṭul. A sinpi dan dan ton ton thlennak ih tluk ah puak rero hna a ngah lo. Curuangah Pathian hrangah muan nei zet ih a hleice in kan Khristian nun a um theinak dingah hin cun mi tampi kan fail ṭheunak le kan palhnak cu kan hmur kan lei le ka hi si. Ṭong lo dingmi sawn hi kan rak ṭong ciamco ih ṭong ding sawn hi kan rak ṭong ngah lo ti vekin Baibal ta in a ti, a hmur lei le ka a ṭongnak ihsi palhnak a nei lotu cu mi pitling a si a ti. Subawk theinak a thupi ngaingai. Cun subawk theinak kan neih thluh hnuah a panganak ah Ca Thianghlim in simmi cu subawk theinak parah a rak tawk hrih cuang lo. Tuar theinak bet uhla, tuar theinak. Subawk hi cu subawk thei cin a um ve ngai. Subawk thei lo cin tla a um ve le. Cu lawng cu a rak tawk cuang lo ih tuar ding rori khal ih tuar huamnak, tuar ngamnak hi a ṭul ve lala. Mi tampi kan nunnak ahcun tuarnak tel lo in, thabangnak tel lo in, hlawhtlinnak, thawsuahnak tla hi co kan duh ṭheu. Asinain cam khat te si lo, cam saupi, period reipi hlawhtlinnak a ummi pohpoh zoh ah tuarnak pahtlang theitu le tuarnak sungah thanau lo te ke a kartu an si. Subawknak na nei ding, subawknak lawng a tawk hi lo. Subawknak na neih ruangrual in tuar a ṭul a si le tuar ngam aw, tuar huam aw. A hleice in Pathian hnaṭuannak ah hi thupi ngaingai. Nau le tete hnenah pahnih khat in suttu hnenah ka sim ṭheu. Pathian hnaṭuannak ah hman pawh tam ka ding. Amah lawngte cu nanmah le nan hmaizawn ih Bawipa a lo pekmi ah pumpek a ṭul le pe aw ngam uh. Caan a ṭul le caan ngam uh. Sun a ṭul le sung ngam uh. Hmanhmawh lo, nanmah le nanmah khaisang lo. Bawipa program hngak uhla Pathian in a lo khaisan hnan ahcun tangdor tein tuar a ṭul le tuar funfam in a ṭul a si le khon cun poi lo ti tiangin na sun thluh tiang ngam aw ka ti ṭheu. Cuvek tel lo ih hmanhmawh tuk ih kan tlan a si pang le Pathian in khaisan ding le in thluasuah ding kha a kolh sawn ṭheu a si. Hitawkah subawk theinak kan neih a ṭul. Subawk theinak lawng a si lo. Tuar huamnak rori kan neih ṭul a si. Tuisun ni ah mino na si ruangah lenglam nomnak na caan ṭulmi a um men ding. Caan ka aw, ka lo forh. Pawi tin ti ka run lo kham ding in ka sir lo tiah caan tla ka rak ngan in ka sir lo ngaingai, ka dam sung ka sir lo ding. Van ka thlen tiang khal ka sir lo ding. Phun 9 ka kai kum ah hin Pathian ih rundamnak fiang takin ka thei, ka thih khal le Pathian hnenah ka thei ding ti ka fiang in. Culai ka tumtahmi cu kei Mizoram ah khin kan farah ih mi farah sungkua kan si ruangah phun 8 ka si ah ka pa in ka kum 15 ah in rak thihsan in ka rak tumtahmi hmaisa cu ziang ha ti si len cathiam thei ciamco ka si lo nain ka zuam zet. Saya pawl le zirhtu pawl in mithmai ṭha in pe in zaangfah ṭheu. Cutivek te rong um ka si. A cozah hna ka ṭuan ding ih kan sungkua taksa dan ih farah hnakin ka luatter ding ka ti. Amah lawngte cu Pathian in rundamnak thu fiang takin ka von theih tikah hin cu pawl hmuahhmuah hnakin ka nunnak hi Bawipa na hrangah nun ka duh ti si. Ka um men thei nawn lo ih cutiin Bawipa ka dam sung na hrang nung dingah ka lo hlan tiin zohman ih by force khal tel loin Pathian in duhdawtnak ka theihmi kha Pathian ka rak sawn ih a liam ciami kum ziang maw ti sa tak khan na kut sungah ka nunnak pumpi ka lo pek ka ti. Cu ihsin harsatnak tampi cu kan tong ngai. Bible tlung ka run kai thu thawi pehpar rua. Nan tikcu caan a rung rei ih hitawkah rualpi pawl, rualpi hlun pawl in Zu le sa maw, fala le tlangval maw, an duhduhnak i tikcu caan an hman lai ah a har a si khan ah ṭapcing khan in cross lamzin ka thlun ko ding ti. Love song tla hi ka san lai ah Lallianmawi hla pawl an lar tuk hi ka ka hi a suak ve. Ka sak dah lo cun hin ka bahak thu thotho. Rammi kan si ruangah hin ka kai rong suah zik le ka sak lo ding, Pathian ka ṭuan ko ding ka si. Ka ti, ka kai rong pawt zik hi ka hmur hi ka ti, ka kir sal. Voi tampi nomnak in in thlem caan um ko nain, ka feh cak tuk caan um ve ko nain a si lo ka ti. Ka rak tlansan caan kheuh i tuisun hi ka ruah rero tikah hin a liam cia i Pathian ruangah tuar kan huam le caan kan huammi khi kan rak sung ta ta lo. Pathian hrangah mi mankhung kan si theinak dingah le Pathian i hmanraw ṭha kan si theinak dingah Pathian in in rak dinsinsak i amah in rak khumsak si. Kan Pathian sunglawi seh. Kan mino pawl, tuisun nu le pa, u le nau pawl, Pathian kan zum i Pathian rian kan thlen fang ah ti hi duhtawk hram hlah usih. A ṭul a si le caan ngam phot usih. Leilung tlun nomnak maw thluasuah man sawm khal sung ngam usih. Bawipa Pathian in a lo theihsak ding si. Tuarnak um ta loin Pathian i khaisannak, tuarnak um ta loin Pathian malsawmnak hi a um taktak thei lo si. Curuangah Pathian i hman ropi pawl khal an thuat thu ka zoh ve i Bawipa in tuar a ṭul caan ah tuar a rak huam pawl an rak si. Tuisun ah cui Pathian i a strategy, a method, Pathian i a ti dan kha a danglam cuang lo. Supawk theinak na neih lawng a tawk lo i Bawipa i hrangah tuar huam aw. Min lo theihthiam lo caan khalah, lo dinpitu na neih lo caan khalah Bawipa i lungawinak a si ahhin cun tuar aw, pe aw, hmang aw. Na sir aw hrimhrim lo ding. Cumi cun na nunnak ah puan nei deuh deuh zumtu, a cak deuh deuh mi zumtu ah lo tuah ding si. A paruknak ah, a panganak sawn ah, a panganak ah, cui tuar theinak parah cun Pathian ṭihzahnak pek uh. Himi hi mino i thuken a si. A thupi tuk lawmah minung taksa dan i tuar theinak satliah si loin kan tuar theinak kha lo le kan tuar huamnak kha, kan tuar duhnak kha Pathian kan ṭihzahnak ruangah sisehla a sunglawi sinsin. Pathian lungawiter sawn kan duh ruangah kan tlansan sual a sunglawi sinsin. Pathian kan ṭihzah ruangah e tiin Pathian hrangah kan pe aw sisehla a sunglawi sinsin. Curuangah tuar theinak kan neih hnu khalah hin Pathian ṭihzahnak kan bet ding. Ruk kan ruk lo, thuphan kan per lo, ṭhatnak kan tuah hi a sunglawi satliah ko. Amah lawngte cu cui kan tuahmi hmuahhmuah kha Pathian kan ṭihzah le Pathian kan duhnak ruang i kan tuah a va si len a sunglawi sinsin a si. Curuangah tuar theinak ah Pathian ṭihzahnak bet uh tiah Cathiang in ti. A paruknak ah Pathian ṭihzahnak parah unau tlaihsannak bet uh a ti lala. Himi zawnte ah Pathian a ṭihzahtu, Pathian a theitu taktak cu a suahpi unau khal a duhdaw ding ti hi ka rel uar tuk si. Pathian kan theih lo ahcun ziang aw ti ṭha. Nu le pa khal ngaihsak lem lo, u le nau khal an um in um ko seh kan ti tla si men thei. Asinain Cathianghlim in Pathian ka thei, Pathian ka ṭihzah, Pathian ka ngaihsak a titu i nunnak ahcun unau tlaihsannak a um tengteng ding. Pathian ka ṭihzah nan ti, unau tlaihsannak nan von nei i, unau duhdawtnak nan von nei i, unau ngaihsaknak nan von nei i, unau siherhnak nan von nei tiah khan cucu nan zumnak fektertu, hngettertu sinsin a si a ti. Malaysia kan ra luh pek le kum 2 kum 3 tiang kan um ah dinhmun bang lo taktak hi ka hmuhmi tampi an um. Pathian in zaangfah LCF hi lamhla lamnai mission hnaṭuannak in pe i tuizing ah lamhla mission hnaṭuannak thu kan hmu i lamnai mission hnaṭuannak kan kiangkap zuri sabah pawl nu le pa in an nung maw an dam ti kha an thei nawn lo. U le nau pawl in voikhat hmanh an biak nawn lo tikah kum 2 kum 3 kan biak nawn lo an timi tla an si. Cu vek pawl kha Centre ah Pathian thawn, Pathian thu in kan khum i Pathian an von theihsal tikah an nu an bia, an pa an bia. Cu vek thuhla von theihsal tikah hin lung hi awn ngaingai. A fiang zetmi cu Pathian theihnak, Pathian ṭihzahnak pawi ṭhen theih lo rori keh le vor um tlangmi cu Pathian theitu cun a sungkhat a unau a ngaihsak ti a si. Khatlam ah kan member sungah sungkhat unau piangthar hrih lo vei em em tu tla minung ziangmaw ti zat kan um in Pathian lungawi zawng tak a si. Lam hla lam nai mission vei lo ding ka ti lo. Mi hlo vei lo ding ka ti lo. Amah lawngte cu mai innsang sehernak fate khal nei lo a si lo len mai unau sungkhat kan tak a ti mi lawnglawng vei timi cu Cathianghlim thawn a kal aw si. Midang veinak caan hman a thiamtu cun amai innsunsang a sungkhat cu a seher tengteng ding ti hi Cathianghlim in simmi si. Curuangah tuizing caan ah Pathian zumtu, Pathian fa amah ṭihzahtu cun kan unau pawl khal Pathian hnenah kan hruai a si lo hmanah taksa dan zawngin sum le pai zawngin maw kan ngaihsak thei dandan in ngaihsaknak lanter ding hi Cathianghlim in hmual nei zet i kan nun theinak in form a si. Hitawk lamah mi an lo upat zet, an lo lawm zet, hruaitu pakhat khat ah na um ding nain na suahpi na unau pawl rori in an lo zum lo a si le cu a cang thei lo sal kha. Na nupi maw, na pasal maw, na fanau pawl in na pumpek awknak le na nun an lo zum lo rori sia in cun a cang thei lo a si. Hmual na nei thei dah lo ding. Huham a um thei lo Pathian thuamnak. A pasarihnak le a neta bik ah unau tlaihsannak parah duhdawtnak bet uh. Himi hi a ṭonghram lam kan von zoh a si len taksa dan i thisen zompi lawng si nawn loin cu hnakin a hong huam kau deuh i zumnak i unau, ṭongkam dang kan rel a si len kawhhran sung ihsin zumnak kan unau maw Khristian dang pawl thu thawi pehpar aw sawn. Cumi ah unau tlaihsannak parah, ngaihsaknak parah duhdawtnak bet aw ding. Himi hi a thupi ngaingai. Minung hi remte in umtertu, daite in umtertu hi duhdawtnak a si. Duhdawtnak kawhhran ah maw, innsunsang ah maw, pawlkom ah a um lo a si len cui pawlkom cu a hnget lomi, a nuam lomi a si. Amah bangte cu duhdawtnak kan ti tikah a phunphun in rel dan a um in Cathianghlim in duhdawtnak in sim le vete Pathian duhdawtnak hi rel ṭheu in Pathian i duhdawtnak a focus mi cu ziang ha ti si, phu lo duhdawtnak si. Kan Pathian sunglawi seh. Phu lo duhdawtnak cu ziang maw? Tu keimah rori khal Pathian zaangfahnak tel lo cun, Pathian duhdawtnak tel lo cun nung tlak, ngaidam tlak, cohlan tlak ka si lo ti thei fiang in ka tling lo cingcing, ka fel lo cingcing i Bawipa in ngaidam le in umpi in duhdawt vekin kei khal in ka unau a tling lomi, in duhdawttu an um, in duhdawt lotu khal an um, in dodaltu an um, in ngaihtu khal an um. Zo vek an si khal len Bawipa in in duhdawt vekin ka tlansan caan khalah in duhdawt thotho. A hrei ka pek awk caan khalah in duhdawt thotho. In duhdawtnak cu sete khal a kiam cuang lo vekin kannih khal in kan parih ṭhatnak a tuahtu, in ngaina deuhtu hnenah siseh, in ngaina lotu hnen khalah Pathian duhdawtnak in duhdawtnak langhtertu ding kan si. Ziangah maw cumi cu? Zuri sabah khal in, sitama khal in, zutama khal in mai parih ṭhatnak tuahtu cu zo vek khal in an thiam thluh. Khristian lo khal an thiam thluh. Hoi ni khat ah tla cun hnaṭuannak ah ka zoh rero i kannih Khristian pawl hnakin ṭuankhawmnak ah tla cun zum lotu sawn hman khin duhdawtnak an nei sawn maw ti lamlam tla khi ka ruat ṭheu. Kan von ret ṭha ding. Ka rel duhmi cu kan parih ṭhatnak a tuah tuah hin cun zo vek mi aa te khal in ṭhatnak lanter ve hi kan thiam. Amah lawngte cu hitawk hi Cathianghlim in unau tlaihsannak parah ṭhatnak, duhdawtnak pek uh a ti timi cu kan parih ṭhatnak a tuah thei lotu, in ngainatu, in ngaina lotu tlun khalah Pathian ruang i duhdawtnak kha an tlunah langhter ding kan si. Cui nun cu mi nehtu bik a si. Kan Bawipa Jesuh thuanthu hi ka sing soi i ziang ruangah a si pei a dungthluntu pawl an tlan lo thluh i Judas Iskariot cu amah tein a nunnak a la i cumi siar lo minung 11 pawl cu an zaten Khrih hrangah thuanthu mawi tak an ngan thluh. A tam sawn martar in an thi. Johan tarkun tiangin khat le khat duhdawt uh tiin a din thei lo pulpit i a neta bik lam caan a hman tikah a liang le liang khat lam khat lam in an dingter i ka u le nau pawl khat le khat duhdawt uh. a hmin khalah duhdawttu Johan ti rori si. Ziang ruangah si pei kan Bawipa Jesuh in dungthluntu pawl hi hi lawmmam ih an nunnak tiang rori an Bawipa ih hrangih pe siang kam in an neh ti ka von zoh tikah tampi rel dingmi um lakah fiang ria a riah ih ban vekin hitin phunmi pakhat ka hmuhmi cu an tlin ruangah si loin an phu lo rori in an tlansan cing khal, an phatsan cing khal in Jesuh duhdawtnak hin an nun a sun ralhru ih duhdawtnak le ngaidamnak in Jesuh a neh ruangah a neh tiang Pathian hrang an rinumnak si. Tuisun ni ah hin cucu a thupi ve si. Ṭong thei lam a si lo, thu el awk lam a si lo, neh awknak hi ngaidamnak sawn hi neh awknak a si. Cohlan awk sawn hi neh awknak a si. An mal, an palh, an thiam lo, a thei lo deuh sawn ti kan von thei cing khal in na dik a si ngai ti duhdawtnak ruangin va cohlan, va pom thei hi nehnak tling bik a si. Kan Bawipa khal in cu duhdawtnak ciah cu ziangtin maw dungthluntu pawl in an tlansan, sur an siap thluh, zanvar pakhat hman Bawipa thlun tum khal an nawn lo. Kan Bawipa hin a thei ih an tlannak hmun le tiva kua tiang a vong pan sal ih an ril a rawng ti kha a theih ruangah ngate a rak kaihsak ih tikap ah cun hmin diamdi tein a rak timtuahsak ih a hei pan hai a va bia ih Bawipa ti an rak theithiam lo nu thla ah an ruat petpet. A ning na thlak viau ding. Kum khazat ka rak cawm ih, kum khazat ka rak kilkhawi ih, in theithiam nawn lo ti ta sila, si lo sawm kan ding a na ding cu ve cu si. An rak theithiam lo mu thla bangah an ruat. Asinain ni thuknak lamah nan sur ka hei vor uh a ti. An hei vor ih, Piter a hei vor ih, nga tampi an kaih tikah zo na si ti hi sut ṭul nawn loin Bawipa a si ti kha an kaih. An ning hi a zak tuk ih an phuhrung aw tuk. Piter tidai ah a dawp a ti Baibal ah. Asinain Pathian hin siate khal hi a mawhthluknak ṭongkam a um lo. Nan ril a rawk ding. Ei uh, ka lo timtuahsakmi. Cawi Jesuh ngaidamnak le duhdawtnak cun phatsantu le tlansantu nun pawl hi a sun hlau thluh a si. Tuisun ni kha a duhdawtmi unau, zumnak kan nei, Pathian fa ka si kan timi parah ṭhatnak kan bet a ṭul ho kho. Ṭhatnak parah theihnak kan bet a ṭul ho kho. Theihnak parah sup awk theinak kan bet a ṭul. Sup awk theinak parah tuar theinak kan bet a ṭul. Tuar theinak parah Pathian ṭihzahnak, Pathian ṭihzahnak parah unau tlaihsannak, unau tlaihsannak parah duhdawtnak tiin himi pawl hi na nunnak le ka nunnak ah a zatin um thei sinsin sehla cun cak zet le hmual nei zetin kan umnak kipah Pathian in hmang ding. A hrek tiang tal hi nei thei sehla dawtnak hin nasa sinin kan ṭhang ding. Asile hi ṭhatnak pasarih Baibal in simmi lakah na nunnak ah ziang han a sam bik in a thei. Kan bang aw lo ding. Hrekkhat cu ṭha zet nain theihnak tlasamtu kan si men ding. Hrekkhat cu theihnak ah lian zet nain ṭhatnak tlasamtu tla kan si men ding. Sup awk theinak tlasamtu tla kan si men ding. Hrekkhat cu thil dang ah cun thiam zet nain tuar huam ih huam lo rori kan si ding. Mi hrekkhat cu theihnak khalah tuar khal tuar thei, mi soisel, mi dodal khal do thei lo le hiti rak tuar thei, rak pahtlang thei nain mi duhdawtnak tlasam em em mi pakhat hmuh le vetin a siatnak, a tlin lonak, a cal maw, a sam maw, a ziang ziang maw, a tlinnak hrimhrim hmu thei lo. Duhdawtnak hrimhrim nunpi lo ve kan um men thei. Tuizing caan ah duhdawtmi unau, keimah khal ka tel a si. Pathian ram hrangah cak zet le hmual nei zetin nun kan duh maw? Kanmah le kan ṭuannak kan hmaizawn cio ah cak zet le hmual nei zetin nun kan duh maw? Phuahcop si loin Cathiang timin pasarih ṭhatnak in sim a si. Cumi pawl hi Thlarau Thianghlim himi hi ka sam in bawm aw. Bawipa, himi rori hi in pe aw. Himi rori hi ka sam ka ṭul a si tiin tuisun ni ihsin hi ṭhatnak pawl hi Thlarau Thianghlim bawmnak thawn na nunnak ah a tak rori cang suak dingin ke kar aw. Nun cil aw. Nangmah na danglam rualrual cun na kiangkap danglam aw ti ṭul lo. Na danglamnak in na kiangkap a danglamter ding. Na kiangkap a danglam a si le a kiangkap sin kha a danglam vivo ding ih kan dam sung tawite ah Pathian hrangah cak zet le hmual nei zet in kan nun thei ding si. Pathian thu kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh.